Sini takut bimol tanai bisini tini hai salano hatai sengsarno yakarui nukung bini samdai masarno yakarui tanmani sal o salo tini sembono belai kena kabai kubai keseng mutu kayo ishwarni tani suryo bini pola jekhane pan tongthong khakjang mamani tongthong jono jono hau thangoi pano jono chini dofano hamari nitung arsibad khlaitung omohai bimol ching bisingo taibo gobang makhai ajai nitung tini bobayang sinimani belai kheno sal kedemano wano kumui hino ani uprang sung nok bai bon nok kana aro to nyapano chini silai bani prai sumai no urang kumui kelai phanan manuni bupa dami no kadar no karena kaisi gen sedang silai maba ulo bai kaisa phana darana no thaka আপনি তুই কি চিনি বিসিংতাই গো হালুক কাহামখা বিন বাবা বই মালায়ো কক সালায়ো ওফেন্স বই মালায়ো কক সালায়ো বিন মিসেস বই মালায়ো ফাতারক সালায়ো गोबां मानो बमि दुखाय गलां थांगा दिनै सामुनि बिसिंतै हा ताय दफानि बररनो सिसेनानि सिन बिसिङो अरय परय इमि तमनो थांजा खायनानि sin bisingo hajuk hapara tongui tongai ramo tamukai tongani abo pindu sauni bisinte singo purun kelak mone bagai oma haikai no tini sini asin bini mutu bisi brum sini gororok sungsai mano waisa thiri tai mutu maya romo sini jarak oma hai kaham bersamu kerung theng kerung sui kerung butirong ibu muno sengkawai thang otak tino. Obo kaisa sini bijak tiklai seng swingani nango sudur samuni bising tiya. Bupurun hoite bupurun simi bo momor samuni haparo nongkorka. O haparo nongkorui tini sini mo tiprahau tini sini tonglia. Tini banglahani parengi bo sini resamuno resap lagi tongtong lagi kamarok logo. Moni bagai, taibara kok saya, kini belai keno kakamani bisinti kono, kai terno mono hamai maru, bini je suar, bini je talent, seno kelamani, awacung, mul brum no, semu tu tongai, jatuh no hambai kulombaja.